Horas. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas. Doho tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah ma dihita. Atong tapuji matuhatta marede mahita siap bukuede 500 walpuluh sada. Mamukka maisian ayat sada saat rodi ayat tolu.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Mulak masogot halak, akana pinaluan ni Jehovah, jala mariara rotusion, jala halalas ni roha saliling-liling na di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai ma porus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, sai pinuji magwar muna badiai, alai naung ditikir ho mahami bangsom, ditugu-tugu ho do hami sian ha holomon tu hati uron, jala dipadomu ho do hami, na holang hian sian ho, gabe saur muse dohot to, gabe halalas ni roha dohot hami alani i. Sai jalo mahamulateon ni roha nami, naung tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata, patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon sonon ma didok disi. Patik parjolo audo Jahoba debatam, ninna debatatta dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasa naik, na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan namarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni ari peradanan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, di baheni
do bahenna di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradiananna i jala perdi parbadiai. Patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa mertua ho jala liling mangolu di tano nanilehan di Jahoba di Batam. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalaku. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon donganmu jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe unggasan ni donganmu. Bohado di padok ni di bata taringot tupatik na sapului odo. Audo Jahoba di Batam ninna de batata pergogo na suatu dosan jala parimas. Siluluho dosa do ama-ama tupino parna rodi sudut batu luhon rodi sudut pau paton pinoparni akan nasuguroha diau alai asi dorohaku diaka nama ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai rak madok mahita. Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatik mi. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. Tatopoti madosatta tuarupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pergogo naso hatu dosan para si roha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak perdosa nadangol rotu jolo ni habangsa habadiaumi manopoti jala menganggukon dosa nami masai jot tuar sai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai dang hu haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogonami nang dongan nami dang doson diri nami hubai kami dibaheni tamado rimasmu jala uhumonmu hami tu hamatean saliling nileling nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham
nagudangi mangidu sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai ale Tuhan saya sima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tatangihon mahata baga-baga taringat tu kasesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diara sahihoa au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojahihoa au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri mana lesei akka pangalau isim ala ni hadirokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam hasangapon madi debata nadigijang. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Turpuk epistel di Mingguda sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu pitu bulu pitu mamukka maisian ayat 12 saat rodi ayat 10 tajahama marsikap sorry sai pujiokku do akka pabahenan ni Jehovah ai sai ngotokku do halongangan akka nabinahenna i sian Nairobi. Ale debata habadiau do parhitean ni dalammu dung debata dia martibulon songon ho ale debata nunga dipalua ho bangsomi marhite-hite tanganmu aka anak ni si Jakob dohot si Joseph ima sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peotsa. Amin. Tapuji ma tuhata marede mahita. Sini roh aku pun
Watidakkon maha perseo tai songon nani hatidakkon ni dongatta saha perseo disadok portibion rap mahita madok. Au persea di debata Jehovah ido ama pergogona suatu dosan natu palangit do tano. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanan tubuhan ni si Maria nagabe-gabean sia todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana na tua-tua nuatoru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamo ni debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sime mana pemlok sobo tu tanoon manguhumin na mangolu dohot na mate. Au persea itu di parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani alak akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Katangihon makor ina gloria.
Matangihon matik ting namasa dohot nanai pamasaut tadi tonga-tonga ni huriata di bagasan mingguon. Tikting namasa do nanaing si pamasota diuriata de mingguon ima minggu dung hari Natal tanggal 20 Desember 2024. Topik minggu ta sedarion ima mandok mauleate siala asini rohani debata. Dua titik satu koordinasi parhalado. Pada hari Selasa 31 Desember 2024, libur sermon atau koordinasi parhalado libur. 4.1 persembahan desa diakoni sosial huria. Pada hari ini Minggu 29 Desember 2024 dalam setiap kebaktian, gereja kita akan mengumpulkan persembahan diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah selesai ibadah. Amplop sudah disediakan di depan gereja. 5.1 Jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 29 Desember 2024, bahwa keluarga Micah Marolop Hutajulu ST, Inang Dr. Yosepin Irene Masniari Boru Lumban Tobing, yang beralamat di Jalan Jenderal Urip Sumuharjo, Blok F35 RT 0315 WEK 1, tidak lagi menjadi anggota jemaat HKBP Cimahi Jalan Lurah karena sudah pindah menjadi anggota jemaat Gereja Wesleyan Metodis Medan. 5.2 Ibadah malam akhir tahun atau perpunguan Bodari ujung tahun. Pada hari Selasa 31 Desember 2024, gereja kita akan melaksanakan ibadah akhir tahun, perpunguan Bodari ujung tahun sekaligus pembacaan berik, laporan keuangan, inventaris huria, serta laporan panitia pembangunan. Ibadah dilaksanakan satu kali masuk pukul 18.00. 5.3 Amplop ucapan syukur akhir tahun. Sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan Yesus yang menyertai kita sampai akhir tahun 2024 dan akan mengantarkan kita ke tahun baru 2025, kita akan mengumpulkan amplop ucapan syukur akhir tahun yang kita kumpulkan dalam ibadah malam akhir tahun tanggal 31 Desember 2024. Amplop disediakan huria atau dipersiapkan sendiri dari rumah masing-masing. 5.4 Ibadah Tahun Baru. Pada hari Rabu 1 Januari 2025, gereja kita mengadakan ibadah tahun baru dengan hanya satu kali ibadah, masuk pukul 10.00 WIB. 5.5 Acara malam tahun baru keluarga. Agar masing-masing keluarga melaksanakan ibadah malam tahun baru keluarga pada hari Rabu 1 Januari 2025 pukul 00 WIB, lembar acara tahun baru keluarga telah tersedia di depan gereja, baik bahasa Batak ataupun bahasa Indonesia, agar setiap keluarga mengambilnya satu eksemplar dan diperbanyak sesuai kebutuhan. 5.6 Mengujakkan pelayan Bible Pro. Sesuai SK nomor 193/D18/P/12 Romawi /2024, maka pada tanggal 12 Januari 2025 pada ibadah siang pukul 10.00 WIB akan dilaksanakan mengujakkan Bible Pro sebagai pelayan fungsional di HKBP Resort Cimahi. Kita doakan acara tersebut berlangsung dengan baik. 5.7 Donor darah seksi kesehatan.
Pada hari Minggu 12 Januari 2025, Seksi Kesehatan akan mengadakan donor darah yang bekerjasama dengan Seksi Kesehatan dan koordinasi dengan PMI Cibabat. Dimohon kepada jemaat supaya ikut mendonorkan darahnya. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Songonima titik nama saya di Mingguta Sadarion. Tuhan taman nama masuk-masuk. Tapuji ma tuhatta marede mahita sebukwede nomor sia ayat sada dohot udutna laos tapasaha ma peliata pilihan sada A dohot sada B. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
horas madi hita saluhutna. Damang dainang di hari Minggu parpudi sibulu sota di tahun 2024. Lautari parmahita tu sada tahun naik baru, tahun nagok asini roha doho pakirimon nasihat jauh bali batatu hatai. Asa sir-sir hita mamulus tahun non jala di bagasan pakirimon na manotok kita di tahun 2025. Berhatan itu hatta mahita di hari Minggu na parpudi di tahun 2024 tahun. Ima marhiti hatana natar surat di sada Timotius bidusada ayat 12 sahatu ayat 10 bitu hujahama dihita. Mauliate huruk di namar gogoy honau ima Kristus Jesus tuhatai ay dietong duaw haposan ubain na dipabak kitau gabi parhalado pangicahi duaw na julu jala pangalili jala siulahu gugu alay dapotan asini roha duaw ay dakku boton na huulay taga sopor siya hidup yaw. Alay gabilam sumurung doang sini rohani tuhatai, mata hapor siyaon doho tolong ni roha di bagasan Kristus Jesus. Haposan, jala sadok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Jesus tu portibion paluaho na kapardosa, si anak kaido au, naparjulu alay alaniodo ubay na diasi iyaw neng jumulo marhite siya nau patuduhono ni Kristus Jesus sadok labas ni rohanay bait tiruan dia kananaing porsea di ibana tuhanguluan sa liling-liling na alay hamulyaon dohot hasangapon si sa liling-liling nama diraja na somar mulai ima debata na manotong na so dapot idaun na mamujungi. Amen. Hurian itu hatta dihamuna donga saha porsyaon mulut aja topik ni mingguta di bagasan sadarion pitor di pataru dohita tu sada pangetusion nama say bagas didok madok mauliate siala asini roha ni debata asini roha kasih karunia Allah. Molo marbinggu hita di bahasa Indonesia saya tajalo do pasu-pasui kasih karunia damai sejahtera anugerah Tuhan Allah. Asini roha madihamuna dame madihamuna saluhutna hamu akadongan pernguluon saluhutna akadongan di bagasan aspek ningoluta naing takas dilea pemahaman awal tuhita di bagasa pernguluonon ingok ma asini roha dona barjolo di leot tu bagasa ngolumi asini roha dona barjolo di pasahat di bagasa ngoluta asini rohai lausido nang asini rohaido na dipataridahon dipatadahon debata tusadok akan aporsiai marhite-hite anakna Yesus Kristus. Hola parholong do naboy marasini roha di bagasang nguluon. Ketika kita hidup tanpa kasih, kita tidak akan bisa bermurah hati. Ketika kita hidup tanpa kasih, kita tidak akan bisa mengasihi dongan di bagasan ngulutau. Alani panat dayon na parjolo nang dihantar tuhita hamuak kadongan iya ngolumi ngolu na di bagasan asini rohado
Bereng maperdalanamu sa tao bolonon. Mamukasian tanggal 3 hari Minggu na parjolo di tahun 2024. Mulai di tanggal 3. Saat tumni di hari Minggu na parpudi di tahun 2024 aha masih hati dakonommu di bagasang ngolum mamereng asini rohani debata mamereng asini rohani Jehovah di bagasan perdalanan ni ngolutao datuk sohiatu kiho di bagasang ngolum na sa taonon datuk sohia marsako di bagasang ngolum na sa taonon datuk sohia naing madele ho. Datuk sohia tangis ho. Alay datuk sohia mekkel ho di bagasang ngolum. Datuk sohia las roham di bagasang ngolum. Datuk sohia diday ho na tabo di bagasang ngolum na sa taonon. Saluhut nai. Iro naing di parata-rata di bagasang ngulu ni hapor siota. Haolan alani asini rohana atong ahama asini rohai molo di tonga-tonga ni turpuk taon di dok si Paulus mahamuak kadongan parjolo di dok iba nama mauliate buasa mauliate rohani si Paulus di debata buasa mauliate rohani si Paulus di Tuhan Yesus Kristus di dok iba nama mahamuak kadongan ala ibana mapergogoy honau. Dia yang menguatkan aku. Dia yang mendampingi aku. Dia yang memelihara aku. Dia yang membimbing kehidupanku. Bahkan jauh lebih dari situ. Dia berkata Bapak Ibu Saudara. Ala dietong do haposa nau. Upay na dileo tuau hapar halado oni. Dilo iba nama gabe parhalado. Ternyata kado nga parhalado asi-asi do hape tohonano. Asi-asi. Nailehon. Diberikan. Ketika diberikan molo halak batak ditoro do tangan mangido. Ilo tahiya manginang. Dung dilehon ikot dohonot do mauliate so tuksanga dan keluar roha mauliate sang nguluta molo adong na marsilehon-lehon tu hita iro ahape tung poda pe tung dia pe mauliate nita atong ikom roha mauliate do halak na dakas manada asini rohani Tuhan di bagasang nguluna termasuk sungguh si Paulus atau kita biar keberhalado ikomando mauliate do hita tu Tuhani ala dipakai lo hita perhelado dak siang gugut najugul do si Paulus kan pangalilejol makinna ala dipakai mauliate atong hamu pe hita pe komando mauliate do buado cara ni perhelado madok mauliate mulai mana nak idokon ala dietong do au haposan iko kaposa do perjulu perhelado Maulah kaposa be perhalado balak tobi. Itu atong karakter manang na jiwa molo dia kata tara kakorsana dihan segala macam minna dihalaki mai molo di haperhalado na berjulu haposan. Maulah kaposa be di haperhalado ulang di perhalado dangalong lapatan ni be. Anggodang dihaposi jol mabihita. Itu. Imana berjulu. Atong madok mauliate. Siya tohonam may. Hamu akan ang pinilit ni debata. Hamu akan ang niasian ni Jehovah. Hamu akan ang pinaluan ni Tuhan Yesus. Hamu na pinarorok ni Tod di Porbadia. Dipilit do hamu gabi bangsona. Dipilit debata. Ala niya hamu dipilit gabi si ihuton Jesus. Ala di boto do haposat do hamuna. Upay na gabi di baik kamuna si ihuton Jesus di bagasang ngulon. Atong molo haposat do hamuna. Hita saluhuna songon halak Kristen. Aha manang dohodot na parjolo. Mauliate ma Tuhan.
Moluluk talok maulihat itu Tuhan. Taboto maamanginang. Kita telah berserah penuh. Ketika kita mampu mengucapkan mauliate terima kasih Tuhan, kita sedang mengenal diri kita bahwa kita lemah dan kita sedang berada di dalam titik terendah. Di titik terendah dia titik terendah membuang keakuan, egoisme dalam kehidupan. Sehingga kita mengenal kita yang dikaruniakan, kita yang diasihi oleh Tuhan, maka hendaklah berkata, mauliate. Siap dia roha mauliate. Buado baino tamadok mauliate. Hamuak kadongan. Adong do mardongan, adong do naboy marhite pabahenan. Alaidak say sudi marhite pabahenan. Si bainon adong gotong. Tunghola roha mauliate pedingo lumadok tutuhani. Iro na parjolo ala pilihan na utama di Tuhani ahado. Rohamido na utama di Tuhani. Namangi hukma. Madok mauliate do si Paulus ala di boto ibana do. Ise ibana adorak so dipilih Jesus. Gabe si ihut to di bana. Molo na somak boto na dinggan. Diulahon na roa. Ternyata menurut Paulus, ayahku boto hias sogot dia mangulahon na dinggan. Hurip puro nong dinggan nahu ulahoni. Berarti orang yang hidupnya di dalam kegelapan, dia tidak tahu melakukan mana yang baik, mana yang benar, sehingga apa yang dia lakukannya setiap hari, dia sudah merasa bahwa itu adalah benar, walaupun itu sebenarnya salah. Itu pengakuan di mana dah? Panitang yun ni si Paulus. Hulahod do sudia kay hajahatoni alai adorak sohuboto do pe i najahat. Adorak sohuboto do pe i nasala. Alai lum di boto ibana dang diulahod pe. Mengenal kasih Tuhan dalam hidup berarti mau merubah cara berpikir. Berarti mau merubah sikap dan sifat, meninggalkan pola-pola hidup yang lama. Yang selalu kita anggap benar pola kehidupan itu walaupun salah di mata Tuhan. Sebelum kita mengenal kebaikan dan kebenaran firman Tuhan, mari tinggalkan itu. Menujulah ke iglesia, eklesia, dari kegelapan menuju terang. Perkumpulan orang-orang percaya di dalam nama Tuhan. Patalu madirim, maninggalhon sude bakko-bakko, akan naliling naso hinalomohon ni rohani debata alay gabi do imana ma dukutada ibana dukujalo ibana gabi satia do ibana mangihuton Jesus di bagasang nguluna molope taulahon akan naso taboto sala do hotikos alay duk taboto i gabi sala marhite-hite hata ni debata unang bitaulahon atong gabi taulahon ma nama nabinain ni Tuhan Jesus nagabe nasitong di bagasan nguluon. Gabi si ulahon nasitong marhite hata ni debata mahita. Unang mangulahon nasitong marhite pikirata. Iro, nang dialo. Jalan nang ilok ko si Paulus. Ay ulaho pinajahati. Ay naku boto hiyan najahati ninna. At tong molo ng taboto do, najahat. Manang nasala. Unang bitaulahon. Maroba diri. Orang yang sudah menerima kasih karunia asini rohani Tuhan, dia mampu merubah hidupnya, merubah sikapnya, merubah karakternya, merubah kebiasaan-kebiasaan buruk dalam hidupnya. Itu. Dungi hamuak kadongan. Lam ditat day mana madirina, Tuhan memakai saya. Asa buah. Asa laos ibana mapatujolona patinadana asa sudedo hape dapotan asi-asi parjahap PHP dapotan asi-asi do naso di bagasa Kristus PHP dapotan asi-asi do molo gabi olo imana porsea di Kristus ayaw na jolo pangalilay do inay mana pangalilay halat na porsea do awin ni mana
tetapi dia harus menjadi korban penganiayaan karena Tuhan. Paulus menjadi korban penganiayaan, dikejar, dihahua Paulus karena kebenaran firman Tuhan. Artinya melalui firman Tuhan ini semua berhak atas kasih karunia Tuhan, siapapun orangnya, asalkan mau menerima anugerah itu, kasih itu, si lehon-lehon ni Tuhani di bagasan ngoluta. Alai dikunci imana ma. Molo pedilian asiasi do dihita. Karunia do dihita dikunci mana dia 10 pitu di dok. Alayang go hamuliaun narodi saleleng ni leleng nai. Holat di ibana naso marmula naso marujungi doi naso tarida alai namar pangujuna. Pujung artinya dia terpisah. Karena kita tahu dosa yang pertama hanya manusia selalu ingin sama dengan Tuhan. Aleha muliauni hola di debatado dan hak ni jolmano ni bukan hak manusia, tetapi itu hak untuk Allah. Maka jangan itu cari kemuliaan, itu bukan. Yang kita cari adalah menerima, mencari anugerah kasih setia dari Tuhan. Boleh semahita anon satu kinari 2 hari nai nama martangi yang mahita hipasi pasudi. Asa bulas kita memasuki sada tahun naik baru. Amanginang holan asini rohadu. Dang gugum. Dang gugutta molo petol hasita noaing. Adong do nagumugus yak kita. Alay dang boy tolhas. Adong do naukipas yak kita. Alay dang terbahis sa do petolhas. Alay adong do nong leleng marlobiloni. Marsahit alay boydo di patolhas Tuhani. Aharonenokonna anugerah itu, kasih setia itu tidak terukur oleh pikiran manusia, oleh pikiran semua yang ada hari ini dan dimanapun, tetapi anugerah itu selalu diberikan kepada setiap manusia. Bukan berarti orang yang tidak bisa melewati tahun 2024 tidak menerima anugerah. Mereka juga menerima anugerah, bahkan anugerah terbesar juga sudah mereka terima karena mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus di sorga. Kemuliaan Allah. Sebagai umat percaya, kita percaya bahwa mereka telah bersama-sama dengan Tuhan yang kita puja, yang kita sembah, yang setia menyertai kita. Maka mereka terberkati, kita juga terberkati dalam versi yang berbeda. Kita masih melintas dalam kehidupan ini, mereka sudah berhenti melintas kehidupan ini dan bersama dengan Tuhan yang mereka percayai. Maka Bapak Ibu Saudara, ingatlah setiap napasmu ternyata asini Jehovah do. Setiap langkahmu ternyata hanya karena kasih karunia. Maka dahulukan Tuhan dalam hidupmu, maka utamakan Tuhan dalam hidupmu, maka nomor satukan Tuhan dalam hidupmu. Melangkahlah pasti bersama Tuhan yang mengaruniakan kasih karunia bagimu hari ini, esok, dan sampai selama-lamanya. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat ma Tuhan merhiti hatam alania sini rohami sudi sikop mulu namion. Jala alania sini roham sahat tam itu hari Minggu dapat pudi di tahun 2024 on. 2 hari nai buluson nami mon, tariparon nami mon. Mengelik kami patol hatsami sahat 2 tahun. Nai baru tahun naguk asini roha tahun 2025. Urubi ajari kami marpanidangi ngulu namion asini rohamdo. Songo panidangion ni naposom si Paulus. Laos imanang panidangion nami di bagasan tikyo. Asima roham nang turwas ni huriam na marsahit nuaing. Na di rumah sakit lobe pamalum Tuhan. Dakagwarak kami sada-sada alai di botoho pas dorhanami alai Tuhan iko paso-paso muma ubat na pinangan nasida na pinakin nasida samargugo nasida jala ruas ni huriam nong mulak siya rumah sakit nong sipul
dalani operasi. Pasu-pasu Tuhan. Lehong gogo semangat di nasida. Unang lokang asini roham sian nasida. Jala unang lokang panidangio sian ngulu nasida. Saya homa nama masu-masu nasida Tuhan. Bahak nai ruas ni huriam. Berjuang di hama malumi Tuhan. Polakon sampai cuci darah piga-piga halak. Polakon mengaluli hama malum tu wakar rumah sakit na asik. Alayala ni sini roham doi Tuhan. Gabi boy na sida sahat tu ulau ni pasu-pasu ma usaha perjuangan na sida. Homa napasi kopon asi-asi di bagasan pernguluan na sida. Tuhan, di tanggal 30 sada Bodarina marpungu mahami muse di Joromon. Mado mauliate nama koko pami 365 hari 12 bulan alai Tuhan 52 minggu. Dakka suhata kami sudenoni ala di ineng rohami uso-uso tulanggatan habadiyaw mi madok maulihati di sudi padonganiyaw mudoh pasu-pasu mi atong ukka marohani ruasmi ukka rohani akaparhaladomi asau duk kami roh tu bagas joromon alai Tuhan asamar si beta-beta ak kami jala asamar panidangiyok kami sadatuna asik Tuhan holana sini rohamdo ajari kami mamilihon na dumenggat tu adupamu sopola mamereng alai Tuhan akka dongan nami otak ni na terbaik kami ajari kami lahu memilihot diri nami dohot narong di kami tu adupamu nabadiai hubuji kami maho disudedenggan di basam jalo matangiang nami sesa dosa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nong tubuh humokop kami amin jalo ma pasu-pasu siya Tuhan hatidak ko may bana pasaha ma pilihanmu siyan nasa roham tuadopan ni debata di namaret dehita laos duksipulan no perminggota amanginang pasahatot tama pilihat dogoarna pilihan lao tu diakoni huria asa adok pakyon ni huriata lao mardiakonia tu akatik kinaneng ro tapasaha manut di juluni garejaan dang na gugutotok ripe diakonia inoni daong pilihat doi pilihat tu diakonia ala minggu kelima nuaing jadi tapasaha masih kaporsiaun unang marungutungut tamuna hita pasahat tot tu debata maret de mahita
Tatangyak kuma piliata. Alidi bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa libasa na mauliutus. Hupasahat tabi masian na nilehom mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalara mauti asa ho parhasyak kami pilihan non, pati bulon hara jauh mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam huta dahami gudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliante tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaw mo, say saop maloman ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siap hari, say sa madosa nami sangup panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Oras malihita sa luhut na,